Nyob zoo kwv tij sawv daws, kuv yuav los mus tham pem me ntsis thiab yom, rau qhov hais tias yog tsis tham no ces zoo nkaus li uas tsis paub nyob li thiab. Yuav tham me ntsis uas hauv paus ntsis ntawm uas nim no tej xaiv tej lus tam sim no kawj loj zuj zus tuaj lawm. Ces kuv yeej xav hais tias uas Paj Ntsais mas tham ntau daim na, ces kuv yuav muab tham ib qho me ntsis ib qho me ntsis los mus tshab plaws. Kuv nyiam tham li ntawd. Tshab plaws nej cov niam cov txiv leej twg ho ib txwm ho nyiam caum kuv thiab no lossis nej ho tuaj nias dab kiv pub rau kuv thiab nias tiv tas pub rau kuv. Ho tsis hais li cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam saum no los hu tias tej thaum kuv ho tsis nco qab sau ntawv rau nej. Phooj ywg coob coob cov sawv daws ua YouTube saum no coob coob ces tej thaum saib tus tod ces zoo nkaus li ho tsis pom nej tawm lawm thiab no ces uas nej yeej tawm tas li tab sis mas yus ho mus saib lwm qhov lawm no ces nws muaj qhov uas nti lawm na yom, cia li mus pom yam tod lawm xwb. Saib Paj Ntsais lawm no ces thiab lawv cov teeb meem no no ces zoo nkaus cia li pom lawv ntau lawm thiab xwb no thiab na. Mas nws zoo li ntawd, nej twg twg ho tsis hais li tus twg li, pom los nej yuav tau sau ntawv rau hauv es kom luag tuaj pom, luag tuaj pom nej thiab, ntau ntau tus neeg pom nej. Muab tham li no rau nej cov muam sawv daws, nej leej twg txawm ho tuaj caum kuv lawm los kuv yeej tseem yuav tuaj caum nej rov qab rau nej thiab. Yog li no, kuv yuav muab tham me ntsis ntawm hauv paus ntsis yog los mus yom, tham ib qho ob peb los ib qho peb los xwb na. Muaj qhov puav mas lawv kuj tso cai hais tias kom peb nyiam share los kav tsij share no tab sis share nej cov lus los muab laj laj txiav li thiab. Yog li no ces uas nej mloog kuv tham xwb. Ho leej twg ho tsis nyiam mloog no los kuv yeej tsis xav li cas. Muab hais los txog ces hauv paus ntsis kawj ntawm uas tus tub Hmoob Yaj tuaj mus deev lawv tus nyab no na, ces raws li kuv hnov tus puav cov uas kwv tij phooj ywg saum no tham no mas yuav kom khav ces tso lawv cov lus tab sis uas laj laj txiav thiab ces kuv yuav tsis tso. Twb yog vim tus tub no tuaj mus deev lawv tus nyab no, ces muab tham tau ib lub hlis kiag no los yog ces nej yuav tuav tau tas hauv paus ntsis lawm lauj. Tab sis mas raws li lawv tog es ntawm ua nim no Vam Lis Yaj lawv tog uas lawv tog ntawm tus nyab na, mas lawv hais tias twb tuaj deev tau ib hlis lawm, lossis hais tias tuaj deev tau muaj 10 zaus kiag lawm. Tab sis yog zoo li tog es nim no tog niam txiv uas ntawm tus tub tuaj deev poj niam no na, ces lawv ho tias nyuam qhuav ploj zoj xwb. Nag hmo tseem nyob nyob na, nag hmo tseem nrog nyab ua ua hauj lwm na, es hnub no nyuam qhuav ploj kiag xwb na. Tab sis peb ua neeg nyob ces txawm yuav sib iab txawm yuav hais tias muaj tseeb los nyob ntawm seb leej twg uas ntse thiab muaj nyiaj xwb no mas, ces hais yeej xwb mas, thiab seb koj puas yog neeg ncaj ncees tiag thiab. Yog neeg tsis ncaj tsis ncees ces kab tias tau nrhiav plaub nrhiav ntug rau luag, tau nrhiav xaiv nrhiav lus rau luag lawm no ces xyov txog qhov kawg xyov nws tseem yeej los yuav swb thiab na. Rau qhov hais tias raws li lawv hais no mas, nim no tus nyab no lawv yeej tsis xav yuav lawm, ces lawv yeej txhob txwm rau tswv yim rau tus nyab no, tham kom tau tus tub no yom, tham kom tau tus Hmoob no, es deev kom tau tus Hmoob no na yom. Ces yog li no thaum es kom yus paub muab tus nyab no nrauj thiab yus ho tau ib teg nyiaj noj thiab no na. Raws li lawv cov lus xwb xyov puas yuav muaj thiab. Yog tso lawv cov lus los nej mloog no mas tej zaum yuav khav zog tab sis mas kuv tham xwb ces yuav tham tsis laib muaj ceem npaum li ntawd. Ces yog li no, Thaum no paub kiag hais tias tus nyab tham kiag lauj, twb yog yus lub tswv yim ua kom nyab tham tus Hmoob ntawd na yom. Ces xav tias ntshe yuav tham tau ib tug Hmoob tseem ceeb, Hmoob muaj nyiaj lossis yog Hmoob tseem ceeb no ces ntxias kom tau nws tuaj nrog tus nyab ntawd nyob, tuaj deev tus nyab ntawd no ces yus mam li uas mus ntes ces mam li muab nplua ib teg nyiaj muaj muaj ceem coj rau yus noj ces yus khwv kiag tes ntawd no na. Tab sis muab tus nyab tso ntxias tham tus Hmoob no thaum txog thaum kawg ces tsis paub hais tias yog tham lab niag Hmoob ruam no thiab na yom. Ces xav tias yog Hmoob ntse no ces paub tias tus nyab tham kiag lauj ces lawv khwv tswv yim nqis peev caij tsheb mus tos tus tub ntawd puag pem nws vaj nws tsev no na. Lawv hais xyov puas yuav muaj thiab, tej no yog nqis peev loj npaum no mas neeg kuj lim hiam kawg nkaus no lauj. Yog muaj tiag na. Yog kawg nkaus nws ho tuaj nws, nws tham tus tub no nws cia li tuaj nws pem vaj pem tsev tuaj deev koj tus tub no mas ua ib txog hais. Ho yog tias koj yuav npav yuav lawv cov nyiaj es koj khwv tswv yim ntiav koj ib lub tsheb nram no, rau tswv yim ntiav koj ib lub tsheb nram no mus ntxias kom tau tus tub ntawd tuaj, muaj hauj lwm zoo ua heev, kom kav tsij tuaj nyiaj hli siab heev tuaj ua qhov no, tuaj ces lawv yuav mus ua hauj lwm qhov no qhov no ces nyiaj hli yuav siab heev. Ua Vias Cas los ua Xeev Khuam los ua qhov twg xij peem tab sis mas nws tuaj mus ua ces nyiaj hli yuav siab heev kom kav tsij tuaj ces lawv, nws zoo siab tuaj lauj ces lawv ntiav ib lub tsheb nram no mus thauj nws tuaj ces tuaj txog ces mam li rau tswv yim rau tus nyab mus nrog nyob ces mam li ua ntes nplua nyiaj. Tab ntes tau ces yog li no niag neeg ruam xwb tsis paub quav dab tsi thiab no ces lawv cia li ua ntshe yuav tsis muaj nyiaj them lauj. Yog li no ces ntes yuam kev tej tug niag neeg zoo li no lawm ces tsis muaj nyiaj them ces xuas qws xa kom ua nws tawv siav kiag xwb. Ces thiaj li yuav los yus tes nqi ua nim no yus nqis peev mus thauj nws tuaj nplua nyiaj. Cov lus no mas tham li no ntshe yuav tsis tshua muaj chaw mus. Kuv xav hais tias yog ib tug neeg twg ho yog tias tus nyab tham hluas nkauj xwb es koj twb ho khwv tau lub tswv yim mus txij no no ces kuj yog hais tias phem kawg nkaus. Phem kawg nkaus thiaj li npaj lub tswv yim ua kom luag ua tuag ntawm chaw thiab muab hais los txog na yom. Yog nws cia li tuaj nws lawm ces cas pis, koj cia li kom tus nyab ntxias es nws cia li muaj nws nyiaj es nws cia li khwv tswv yim tuaj, yog vim tus nyab ntxias tuaj nws cia li tuaj nws no mas yus ntes no mas ua ib txog hais na. Ho yog hais tias khwv tswv yim nqis peev caij tsheb mus thauj ntag no mas tej zaum yuav tsis yooj yim thiab yom. Yog sib hais los mus txog qhov kawg na, yog ntse ib yam. No kuv muab tham me ntsis li hais tias lawv muaj tus puav tham li no xyov puas muaj tiag no na. Tej zaum nyaj nej yuav hnov lawm, lawv cov YouTube loj loj xwb ces lawv tham dhau ces nej yuav hnov. Tsis tag kuv yuav rov qab tham tab sis mas laj laj nyob ces yuav tau tham me ntsis. Tsis tas li ntawd hnov Paj Ntsais Thoj ho muab tham tawm ib daim me ntsis hais tias Thoov Nim Xis Kais hawv tua Paj Ntsais, yuav xa tooj xa hlau xa mov ntsuab xa yoov, ib yam Ntsuab Xwm hais rau peb tshuaj kuab ib peb os, yuav xa mov ntsuab thiab yoov los noj 31 xyoo rau lav 52 ntawd thiab no. Lo lus ntawd mas kuj tsis tau hais tab sis mas kuv muab hais kom muaj phim. Nim no uas Thoov Nim Xis Kais hais tias yuav xa hlau thiab xa uas mov ntsuab los sub no thiab uas nim no qab looj ceeb los tiaj rhawv zeb los, Paj Ntsais lub tiaj rhawv zeb qab looj ceeb tej no los zoo nkaus li Paj Ntsais hais mas hais tias uas nroog Looj Ceeb xwb yom. Tab sis muab tham me ntsis qhov puav phim rau thiab rau qhov tias muaj ntau thaj chaw muaj koob muaj npe ib yam Looj Ceeb thiab yom. Ces Paj Ntsais tsis txaus siab ces yog li no Paj Ntsais uas thiaj li tuaj mus hais ib daim muaj muaj ceem tag. Ces dhau qhov ntawd los xyov pes tsawg daim li. Kuv hnov tsawg daim ces kuv tsuas hais tsawg daim tab sis Paj Ntsais mas ib hnub mas ntshe tsib rau daim video li. Ib hnub ib hmo mas tsawg kiag twb yog tsib daim rau daim video. Ces yeej hnov tsis txhua npaum tab sis tseem ceeb daim nim no Paj Ntsa hais tias daim uas Thoob Nim Xi Kais yuav xa tooj xa hlau, xa yoov mos ntsuab los xyuas 23, 24 xuab moos los yog 30 xuab moos no, ces yuav xa los mus cuag Paj Ntsa no ces daim ntawd uas Paj Ntsa tuaj muab uas foom kaws av ib lwm tag ces Paj Ntsa hais cov lus hnyav heev lawm ces Thoob Nim Xi Kais txhawj ces Thoob Nim Xi Kais cia li muab daim video rho lawm, ploj lawm nrhiav tsis pom lawm no. Ntshe Thoob Nim Xi Kais txhawj rau qhov hais tias raws li Paj Ntsa cov lus kuv mloog tsis kawg na tab sis hais tias yog hnub twg Paj Ntsa tuag no ces yuav muab uas Thoob Nim Xi Kais cov duab rau Paj Ntsa ev mus lawm hauv nim no qab av sab hauv thiab no na yom. Ces yog li no uas Paj Ntsa hais tau cov lus mas ntau ntau, hais ntau heev, ib daim video nkaus mas cov lus mob siab mas nws hais ntau heev hauv tab kuv piv me aiv xwb. Ces ntshe Thoob Nim Xi Kais ho ntshai qhov puav ces nws cia muab cov video tshem lawm. Raws cov lus no mas yog Paj Ntsa hais xwb, hais tias tshem video ne li ub li no mas yog Paj Ntsa hais xwb. Ho ntawm cov lus hais tias hnub twg Paj Ntsa tuag ces neeg ntiaj teb nrog paub ho los kaw av kom ua nim no Thoob Nim Xi Kais tsis muaj lub neej zoo ua kom tuag mus los sis hais tias kom tsis muaj lub neej zoo ua. Ces cov no Paj Ntsa kuj hais ntau heev rau hauv daim video hauv. Tab sis mas yog li no tej zaum Thoob Nim ho ntshai qhov Paj Ntsa hais tias muab cov duab, Paj Ntsa tuag hnub twg ces muab cov duab tso rau quav dev xwb os. Thoob Nim Xi Kais txhaum dab tsi rau koj es koj tso nim no cov duab rau hauv cia li cab laib Thoob Nim mus na. Yog Thoob Nim nim no tua neeg mas tej zaum lawm, kuv qhia kiag lub ntsiab rau nej. Piv hais tias Thoob Nim Xi Kais hais tau cov lus no, es Thoob Nim Xi Kais cia li ntiav kiag ib tug neeg los tua kiag Paj Ntsa tuag kiag ntshav liab vog ntawd no mas muab Thoob Nim tus thiab muab tus neeg es tua neeg ntawd ob tug no coj los tso nrog Paj Ntsa nqa mus hauv ub no mas tej zaum nyaj yuav khw tsawv tsawv. Ho yog nyob nyob es Paj Ntsa tuag Paj Ntsa es chim siab, nim no tej thaum ho nco hluas nraug los muaj, ho tej thaum yus ho muaj kev nyuaj siab lwm yam los muaj, yus cia li mus tuag yus, ces muab Thoob Nim tus duab coj mus tso xwb, Thoob Nim tsis tau nqis tes tua, tsis tau ua ib yam dab tsi, hais nyuag lo nyuag lus ntawd xwb mas quav dev ntshe tseem yuav rog zog ntxiv, plab tseem yuav zais zog ntxiv, tsis chwv leej twg li. Kuv muab hais no rau nej sawv daws. Yog li no kuv ho yuav hla me ntsis rau tom nim no uas ib qho me ntsis ntxiv thiab tso. Raws li lawv hais no mas xeeb li nyuam qhuav xa li 500 los 600 xwb no. Sib pab yom, sib pab txog li 500 600 xwb tab sis Paj Ntsa cia li muab hais tias pab ua nim no poob lawm 3000 lawm. Ces qhov no ces uas nws muab hais tshaj heev lawm. Ces Thoob Nim Xi Kais thiaj li hais tias ua cas nws pheej muab hais tshaj npaum no ces tsawg me qhov los zoo nkaus pheej tawm ntawm nws tuaj xwb tab sis mas nws ho tsis tawm ib qho tseeb ces yog li muab tshum kom ua tshum kom seb Paj Ntsa puas qhib tej qhwb qho tseeb tuaj mus no yom. Tab sis muab tshum tshum txog qhov kawg ces xeeb li tsis tau pab 3000 no na, muab hais los ces yeej tsuas pab li tsib rau pua tej ntawd mas yeej muaj thiab. Ho 3000 ces Paj Ntsa dag xwb tsis muaj thiab no. Raws li lawv suam lus lawv hais hauv. Ces yog li kuv hais rau nej sawv daws hais tias nej yuav pab tab sis mas nej twb tsis zais li ne, nej nyob rau lub teb chaws ywj ywj siab ces nej tham lus los nej yeej tsis txuag, ho nej ua dab tsi nej yeej tsis zais ne. Kuv piv ib yam li Hmoob teb chaws kiag, yuav ua teb chaws twb tsis zais na. Es nej tham lus nej twb tsis zais ces tam sim no thiaj kawj loj loj luag tej thiaj paub tas, tos nco Txhiaj Lwj paub, Lauj Txhiaj Lwj paub los lawm pes tsawg tsab xov. Lauj Txhiaj Lwj paub ntshe muaj Tsib rau tsab xov tseem ceeb heev tuaj hauv teb chaws Nplog tuaj, lossis tuaj tom Meskas teb tuaj xwb, nws ho muab pov rau lwm qhov los kuj muab. Twb yog tias nej sawv daws nej twb tsis zais ces ne, ces luag tej paub tas los tsis tsum xwb mog. Ib yam pas tas kuv hais rau Hmoob teb chaws ua teb chaws kiag nws hais tias kuv yuav los txeeb kiag tiaj rhawv zeb los nws twb hais ne, nws twb tsis zais ne. Ho kuv yuav los txeeb kiag av peb ceg kaum pem qaum teb los nws twb tsis hais li ne. Ho kuv ces kuv yuav los txeeb kiag txij ntua nim no ib nrab tom Nyab Laj qaum teb ntawd hla los mus rau xeev Khuam, los mus rau xeev Luam Thab Npas, los mus rau ntsim qhov no rau qhov no, mus txiav qhov no rau qhov no. Muaj peev xwm xyov nws ua tau tsis tau, nws muaj peev xwm hais tej no tawm tag nrho saum huab cua no, nws twb tsis zais ib qho li ne. Mas nej nyob lub teb chaws nej yeej tsis zais lus, ces nej txhob hais tias ua cas luag ho paub qhov no paub qhov tod na, twb yog yus twb tsis zais, ces luag yuav tsum paub. Txawm ho paub me ntsis lawm los ua tau hauj lwm los ua, ho paub lawm ua tsis tau hauj lwm los tso tseg xwb mog. Tej hauj lwm no nws tsis nyuaj li os. Ces yog li no tam sim no tus tub deev lawv poj niam no ces nws yeej muaj feem xyuam txhaum tiag tiag na. Xyov puas yog deev tau 10 hnub, deev tau ib hlis es tau 10 tes li lawv hais, puas yog hais tias nyuam qhuav tuaj deev kiag tib teg es lawv ntes ntawd los yog li cas, tab sis mas txawm ntaus qhov nqaij ntsoog tag lwj tas los lawv twb tsis muab tso mus kho nram tsev kho mob thiab. Raws li peb paub txoj kev txoj cai hauv nom tswv tub ceev xwm no sai tsis paub nej teb chaws zoo li peb thaj tsam peb nyob no peb raws li peb paub xwb no mas, luag muab tus neeg no ntaus sab heev lawm, nqaij poob ntshav nrog los sis yog raug qhov me ntsis lawm ces luag ntshai tsam tuag ces luag muaj txim muaj thuv thiab ces luag tib teg muab tus neeg ntawd tsis tau tham dab tsi kiag ncaj qha coj mus kho na. Nom tswv ncaj qha coj mus kho, kho kiag tag nrho du lug. Kho zoo tiav tiav, ib lub hlis ob lub hlis zoo tiav tiav lauj. Muaj zog luag muaj dab tsi luag mam li coj koj los tham tej lus no. Tab sis raws li tus no no mas lawv hais tias nws nqaij txawm lwj tag ib phab los twb tsis muab coj mus kho mob thiab, cia zaum hauv tsev txim xwb mas xyov puas tseem yuav tso tau tawm thiab. Sawv daws muab tham ntau yam paim quav tas li no ces tej zaum tseem yuav nyob txim ntev mus los tsis paub. Sawv daws npav tias muab tus looj no tso tawm tso kom tus kwv tij neej tsa Vam Lis Yaj no kom nws raug txim ntxiv no, tab sis mas tej zaum Vam Lis no nws tseem yuav tau tawm txim ua ntej ho tus tub deev poj niam no nws tseem yuav tau nyob txim los kuj muaj thiab no na. Ho twb tsis kam muab coj mus kho mob thiab no na. Yog li no kuv yuav muab tham hla me ntsis rau tom uas nim no Paj Ntsais tham me ntsis tawm txog ntawm hais tias kom leej twg nyiam share los kav tsij muab share mus los tau, tab sis Paj Ntsais tej lus tej video na yom. Tab sis tso mus los leej twg tso los tso kom raws nraim li cov video zoo zoo hauv xwb. Es txhob lam muab coj mus txiav dog dig ua, muab AI coj mus txiav dog dig ua ntxi ncauj ntxi muag los sis hais tias txiav duab phem no mas tsawg tus los yog tso duab phem tag nrho rau hauv, ces Paj Ntsais yuav tsis txaus siab thiab no na. Muaj ib tug muam hais tias sau lub npe YouTube hais tias Peb Haiv Hmoob yom, ces kuj muab Paj Ntsais cov video txiav phem kawg nkaus, ces nws tsis txaus siab qhov no thiab no. Ces kuv thiaj li muab cov duab es nim no Paj Ntsais muab rub coj los mus tham tsis txaus siab ntawd tso me ntsis rau nram hauv paus es kom zoo tham txog qhov no thiab. Tab sis qhov no kuv ho muab tham rau tom ntsis lawm, yog nej mloog txog no ces nej thiaj li hnov, ho nej mloog tsis txog ces nej pom qhov duab tso nrad xwb ces nej ho hnyav siab rau kuv thiab na. Qhov no mas yog Paj Ntsais hais tias leej twg yuav tham los ua cov duab kom zoo no ces kuv tso rub ntawm Paj Ntsais qhov video coj los tso hauv no kom paub tham xwb. Ces leej twg ho txawm ho yuav tham dab tsi hnyav siab vom hab los yog yuav ua kom luag tej saib, yog koj ua cov duab nws ib nyuag phem zog li ntawd no ces luag tej yeej saib zog thiab los kuj muaj, tab sis mas yus twb ho yuav muab luag tham no ces nws ho yuav tau muab kom ua tus duab kom nws ib nyuag zoo nkauj zog los tau hais no xav. Kuv mas kuv muaj ntsis nyiam li ntawd tab sis sawv daws txawm ho nyiam li cas lawm los kuv yuav tsis hais, kuv yuav tsis hais yuav tsis thuam. Ho raws li kuv xav no mas kuv yuav tsis tham ntau ntau thiab. Piv xam kuv tham txog Paj Ntsais mas kuv tham tib daim lossis ob daim xwb, dhau ntawd ces txawm kev tseem to tog tshuav ntau li ntau rau kuv tham los kuv cia li xwb tim tsis tham lawm thiab no na. Tsis tag li ntawd los yog kuv tham ob daim mus txog peb daim no ces kuv yuav tau nrhiav tus duab kom zoo coj los tso. Kuv mas kuv muaj ntsis nyiam li ntawd. Sawv daws ho nyiam li cas no los sis nyias yeej meem tham nyias, nyias meem ua nyias tab sis mas Paj Ntsais ho muab tham ib lo tawm hais tias tsis txaus siab txog ntawm tus muam peb haiv Hmoob no. Nws kuj tham ntau daim tab sis nws kuj muab cov duab coj los mus txiav tib co duab phem tso thiab xwb no na. Ces yog li tham ib qho ib me ntsis li no zoo nkaus ntev tsawv lawm thiab. Nej leej twg nyiam mloog mas thiaj mloog los txog qhov no, ho tsis nyiam mloog mas xyov los puas txog thiab na. Mam sib ntsib dua.